Anhte akyu hpyi na ga. Anhte hpe tsawra ai chyeju madu, asak madu Wa Karai Kasang e, na chyeju kaba re. Dai ni na ngwi pyaw Madu a nhtoi hta e, anhte Madu a mungga hpe sharin hkam la na matu ahkaw ahkang lu ai chyeju kaba sai re. Anhte hpe ning rai nna, Madu a mungga hpe sharin ya na matu du sa ai, anhte a kanu kawa sara kaba jan naw a ntsa hta mung, Wa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju jaw ya rit. Shi a hkyen lajang ai lam shagu hta Wa hte rau rai u ga, Madu a chyoi pra ai lam woi hte maren anhte hpe sharin ya let, anhte hkam la na ni yawng a myit masin hta mung, kaja wa mungga hpe na la hkam la ai hte maren, dai mungga hte maren tatut asak hkrung lu na chyeju, anhte hpe jaw ya rit ngu nna, anhte hpe tsawra Madu Yesu mying gam let, ndai sharin hpawng hpe anhte hpang wa na ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Rai chyeju kaba sai, laban shani nawku ni mung i, ngu e pyaw lawm la, galu masha mung hkru hkru sha, ngut ai na ya gara bai, Karai a mungga hpe bai matut nna, hkaja mat wa na re, ndai hkungga hkan ma Chyum laika 17 yang, 8 daw 10 ngut, dai na shanhte 1 ngut, dai na bai hpang ai kaw na gaw, tinang hkum hpe tinang lit la ra ai, nga majaw ai gaw, sha lu jang gaw, mi ma di ma di, rai majaw, anhte tinang hkum hpe tinang lit la ga hpa n ra ai, mai nga ai e, dim nga ni mai nga ai, mai lit la ai, dum jang bai, matut nna e, dum dat ndai, nu lai, hta lai, nu hta ai, grai nu hta ai, madi ga, rai sai. Rai jang gaw, ya, dai na de gaw, mana, anhte ga baw hku na gaw, sasana hte nawku hpung ngu ai ga baw re. Rai jang gaw, ya, mana gaw, ndai sasana ngu ai hpe, daw chyen hku na, anhte sang lang sai, ndai gaw, laksan shangun da ai ga hku ni re, mission ngu gaw, i shagan a maga hku na mung, anhte yu ai shaloi, tsatsam dat ai, shangun dat ai, bungli langai a matu, lama ma a matu, tsatsam da ai hpe, jai lam ai hpe mu lu ai. Dai hte maren, anhte ndai nawku a hpung a maga hku na, makam a maga hku na mung, mission, ndai gaw Madu a tsatsam da ai bungli re. Dai re majaw, anhte gaw galaw n mai hku na, anhte hkam la de, chye na de, galaw ra ai hpe tsun sai. Dai rai nna, sasana ngu gaw tsun dat ai shaloi, n-gup kaw nna hkru nna, tsun dat ai loi ai daram, tatut kaw grai yak ai re ngu hpe mung mana anhte sang lang sai re. Rai timung, ndai gaw n galaw n mai langai, A hta e amying jaw n tsun ai re. B hta gaw, dai amying jaw n tsun ai ya, lachyum madung gaw hpa baw re. Dai jang, dai lachyum madung hkum tsup lu na matu gaw, anhte a maga de hpa baw hpa baw hkum tsup ra ai, ngu ai ndai daw hpe mana anhte tsun let i, hkam la sai hku re. Ya dai na maga daw de gaw, Madu Yesu Hkristu galaw ai sasana bungli kasi hpe anhte yu nna, masha gaw myen hku nngai ya, tu myen atat ting, tinang yu la mu la, gara kaw na sharin la ai, dai rai nga ai. Dai majaw, anhte sasana galaw na ngu shaloi gaw, gara baw myit masa hte, kadai kaw na yu la na galaw na, dai re. Dai majaw, langai mi gaw, anhte a matu tsan pya kuku ngu ai nga ra ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu galaw ai i sasana bungli kasi ni hpe anhte jawm yu n-gun la ga ngu re. Yang ya hkying hkawng, yang gaw hpung up sara Nawng Mai shi tsun ai, ahkau sara e, 3000 chyen du hkra di ya rit yaw nga, nang ngu jang, ginsup ai lam mung naw nga na re nga, mai ai ngu, sharin hpawng kaw e dai re ai ginsup ai ni mung nga re yang gaw, mai 3000 chyen kaw shawt na hku rai, dai majaw 2004 chyen, nang ngu jang bai hka shin yen sha sha na, dai na bai hpang na, na gaw program kaw, dai ni shalawm hte 9000 lam hta shangut na nga majaw, tsun ra ai hte mahkra hpe gaw, n ngang da hkra, anhte moi e, ndai n-gu dut ai hpa le, ahpu kau hpa e, la sa ai mahkra gaw, nang kaw hkrak sha, garan kachyan da ya na re ngu, dai re majaw, dai hku e, 2004 chyen sha rai na re, dai re majaw, hkam sharang ai hte jawm dat la ga, ngu rai sai. Dai jang gaw, nambat kaba lahkawng, laika lu ai ni e, ndai Madu Yesu galaw ai sasana bungli ni, ya yawng na hte sai, shinggyim ai sasana, kadai kaw kasi la na, dai le, dai ni anhte mahkra masha langai mi ngu gaw, lama ni galaw na re yang, dai wa kaw na kasi la. Ya, ngai majoi tsun ai e, ndai, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe, ndai manau nau ai hpe, manu mana, ya nang ga nanhte du na, ngai America ga du ai shaloi she mau ai le, ngai gaw, ya dai ni hta tsun ai hpa, Facebook ngu mung, ya she lang yu re, hpra ga nga ni ma ni she lang ting, tsun timung n chye na ai, gara hku tsun ting n chye ai. Re shaloi, awa du shaloi, dai garan re, hkap san sai gaw, sara e, manau nau ai ngu ai mung, nat kaw na kasi la nga re i, nga san sai. Ngai tsun ai, anhte Wunpawng sha ni hta nat kaw na kasi la ai, n hkai ga ai, ngai laika hkup lawm ai. Ngai laika hkup lawm ai. Majoi n re gaw, laika pyi nang gade ning na sai, nang gaw. Ya ngai na majoi n re gaw, nang kahkun ni pyi sha ai, ndai sha pa pyi tsi laika re. Garai e manau hpringhtawng hte labau laika, ndai langai nawng ngut jang, nang kaw langai nawng, lahkawng re ya langai wa gara kaw tep da sai jang, lahkawng la sa, Karai Kasang a chyeju kawp e ngai mung wora ga du, hpa yaw shada gaw, ndai laika ngai majoi hti na ngu na la hkawm mat, wora ga gaw du sai, sara, manau nau yang, manu mana marai ndai Satan hpe awlaw ai re nga jaw ai i? Ngai atsawm sha tsun ai, kasi ngu ai nga ai yawng ngu ai, ngai mung gaw n chye ai. Anhte a kaji kawa ni, nga mat sai sara kaba ni, atsawm sha ka da ai ga ndai re. Manau nau ai ngu gaw, nat kaw na hkrinhtawng lu ai, n re ai, nat pyi garai n jaw ai kaw na, anhte amyu Wunpawng sha ni, pawng yawng sha wa, anhte kaji kaju pawng yawng sha wa, AD 100 ning, 200 ning ram hta, manau nau ai lam ka da, manau hpe gara kaw na kasi la ai lam ka da. Dai re, dai kaw na nau ai she e, nat kaw na nau ai e, nat hpe gaw AD 400 hte 500 ning lam hta, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni jaw jau wa ai re ga. Dai nat mung gara hku tsun a ta, kaji kawa ni hkai dan ai. Ndai pawng yawng sha hte English yaw wa hkai dan ai. Nat amyu sanit nga ngu hkai jang hte, mu gaw n mu, nat gaw tsun, mu nat, jan nat nga gaw, ndai zawn re ai ni nga ai nga hkai da. Ndai hpe kashu kasha ni gaw, na hta gaw na, nat ngu nga, mi gaw nat ma n jaw ai, jahtum jalai re ai wa nga ai ngu ai hku na, ndai hku sha kam let asak hkrung ai re. Ndai kaw na jahtum e nat a mau hkai, rai jang she nat ngu nga nga hka, nat ngu gaw kaning re re bai tsun. Dai kaw she bai anhte hpe lam woi ai, kaji kawa ni hpe lam woi ai, shawng na pang ni si mat jang she, ndai ni a woi awn ai lam wa grai kasi kaja hkrak taw jang she, ndai kasi kaja hpe ra sharawng ai a majaw, kaji kawa ni she nga taw gaw, ya, shanhte hpe myit dum ai hku na, tsu minla hpe shalawm la rai na she, ndai nau nau ai kaw she, ndai kaji kawa ni, nat ni hpe mung shalawm la na, nau wa ai re. Dai majaw, mi na origin gaw, manau gaw, nat kaw na n re, masha e mahtang she, nat ni hpe shalawm la na, jahtum e, anhte nat jaw tai wa ai shaloi gaw, nat hpe wunhtung wunhka da ai re majaw, nat jaw na, manau nau wa ai. Dai re, rai timung, anhte 1977 ning hta, manu mana anhte amyu Wunpawng sha ni 100 ning hpring ai, chyeju shakawn shaloi, gara hku di na, kasi gara hku di na, manau nau na kun, n nau na kun, nang kaw ga da. Manu mana bawng ai, 1975 ning kaw na bawng sai. Dai shaloi manau, ndai laika hpe shakru nna, atsawm sha nau hta, Karai Kasang a amying ningsang hpe machyai la nna, anhte shu mashi, shu masha, kasi la nna nau mat wa u ga. dai anhte a kaji kawa pawng yawng sha wa tsun kau da, nanhte nga pra nna mayat maya law tsawm mat wa, du ai shara kaw, Wunpawng sha ni a maka manau hpe nau mu nga hpyen da kau ai hpe, dai ni hkum malap ga, nga na dai, latsa ni hpring ai jawng masat koi kaba hta, ndai hpe kyu hpyi machyai kashin kamun la na, Hkristan nawku hpung hta atsawm sha bang la ai. Dai majaw dai ni kasi kamang mung gaw dai re ai. Dai majaw ya nanhte nang ga hka na manau nau ai, ban mai hkan ni manau nau e, hkridim manau, dai majoi re ai, labau nang kaw lawm, hkridim manau ngu ai, hpa baw manau, hpa baw manau, yawng nang kaw lawm ai. Ndai zawn re ai chyeju lu ai, dai majaw, ya ngai tsun mi gaw, hpa mi galaw na nga ni, kasi ngu ai nga ai. Dai majaw, dai hpe n chye hpe ya, dai ya tsun ai hpa, dai kadai ga kaw tsun ai nga, manu mana nat hkren naw nga, Chyum laika kaw ka da, mahkra, nsoi nsa rawng ai yawng hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga, Turiya, ngoi ai gaw, tingse, sumri, mahku ngoi ai gaw, yawng hte Karai Kasang hpe shakawn mu. Namuk tara kata na rawng ai du sat ni e, Karai Kasang hpe shakawn mu, Chyum laika kaw lawm ai, ndai hpe kasi la nna, mahkra dai manau shadung hkan e paren sumla shalawm ai mung dai re da, ndai sara kaba ni ka da, majoi n rai, paren hpe nat hku Chyum laika kaw gaw e, ndai paren numraw nga Satan nat hku re, dai majaw dai paren shakap dat jang nat hpe galaw ai gaw dai hku n re da, kyu hpyi machyai la sai, dai gaw maka kumla sumla she n re, dai hpe ka ai n re, dai ni nga n nga, hkrung hkrung tu tu, yawng hpe woi chyeju shakawn ai she re. Ndai hku ka da, dai re majaw, dai ni anhte nga pra Wunpawng sha ni labau hpe gwi gwi, anhte dagraw shachyaw la nna, kasi dai hpe la ga, dai re. Dai gaw htunghking a ga, dai majaw ya ngai tsun mayu gaw hpa baw re, nang gaw Madu sasana galaw na nga yang, kadai a kasi la na, dai re. Madu Yesu a kasi la ra, masha shada kasi la yang gaw, shut chye ai, i, masha ngu gaw kadai hkum tsup lu ai lam n nga ai gaw, dai re majaw anhte ndai kaw jawm gun la ga ngu yu hku re. Dai re majaw, nambat langai hku na i, Karai Kasang a myit hkan nna sha Madu Yesu gaw, Kawa Karai Kasang shangun ai magam bungli hpe galaw ai lam, ndai labau kaw mu lu ai. Ya gaw, anhte Chyum laika kahti mi hti ga, Yawhan laika daw kaba 6 daw kaji 38. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 6 daw kaji 38. Kaning rai nme law, sumsing lamu na ngai yu sa ai gaw, nye a myit hkan na mung yu sa nngai n rai, ngai hpe shangun dat ai wa a myit hkan na she yu sa ai rai nngai, Madu Yesu tsun ai. Dai majaw, sasana galaw mu gaw, anhte ni ningnan npawt gaw, Karai Kasang gaw sasana npawt re, ngu ai hte maren, Yesu Hkristu mung, shi mungkan ga ntsa du sa ai lam gaw, nang kaw tsun ai hte maren, kaning rai nme law, sumsing lamu nna ngai yu sa ai gaw, nye a myit hkan na mung yu sa nngai n rai, ngai hpe shangun dat ai wa a myit hkan na she yu sa ai rai nga nngai. Dai re, bai na shi matut na bai tsun ai hta, ngai hpe shangun dat ai wa a myit mung, ngai e ap ya ai yawng mayawng hte hta na, langai mi mung, ngai n shayet ai sha, hpang jahtum na nhtoi hta sharawt la na, nga nna myit ai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu shi nan Karai Kasang a myit ra ai hpe galaw ai re. Bai na, shi a galaw sa wa ai shaloi, Yawhan laika daw kaba 5 daw kaji 19 hte 20. Dai re ai majaw, Yesu gaw, ngai nanhte hpe gaja wa teng teng tsun made ga, kasha gaw tinang a myit hte hpa mung n galaw lu ai. Kawa galaw ai lam mu mamu hpe sha hkan galaw lu ai. Kawa galaw ai lam shagu, kasha mung hkan galaw lu na rai nga ai. Kawa gaw kasha hpe tsawra wu ai rai nna, shi a hkum dai galaw ai lam yawng mayawng kasha wa hpe madun wu ai. Nanhte mau mahka hkra madun na lu ai. Dai re, Chyum laika kaw lawm ai, Madu Yesu Hkristu shi sumsing mungdan kaw na du sa gaw, shi a myit ra ai hku galaw na matu n re, Kawa Karai Kasang shangun dat ai Wa a myit ra ai hpe hkan galaw na matu, dai majaw sasana ngu gaw, tinang myit ra ai hku n re sha, Karai Kasang a myit ra ai hku galaw na hpe anhte hpe sharin ya ai. Ya, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ga dai a labau hpe ngai yu dat ai shaloi gaw, sasana sa ni ngu gaw kaja wa e, Karai Kasang a myit tsawra myit sha n lu la yang gaw, galaw na lam gaw n nga ai. Ya hte ngai tsun sai hte maren, dai sara kaba Doctor Ola Hansen, shi a mare kaw na le panglai du hkra sa na pyi 10 hkying hku tsan nga ai. Ning re ai kaw sa na n loi nga. Dai ngut jang, nang ga de bai du ai. Dai labau kaw ka da ai e, anhte a hkalup hpung labau kaw ka da gaw, gara hku tsun a ta? Nanhte anhte yawng chye ai, Manmaw sanghpaw daru de du wa ai ga, dai gaw, laika ka da kaw chyum ai gaw n lawm ai. Dai chyum laika gale ya ai, Doctor Ola Hansen hte chyum laika gale ai kaw lawm ai hpang jahtum na, sara Ji Dwi Kabya Je, tinam hpaka kaw na, dai wa asak 98 ning, 99 ning, lahkawng ning, shi hte wa hkrum ai, shi jahta dan ai. Sara kaba Doctor Ola Hansen hpa baw tsun ai nga, labau hkan lawm ai ra ai manu mana ngai san la. Dai gaw dai sara kaba Doctor Ola Hansen ni, Karai a myit, tsawra myit lu la nna galaw ai lam tsun nga, Manmaw sanghpaw daru hkinggau kaw du wa shaloi, dai Manmaw hkinggau mali hka makau kaw she kagat hkau nga ai matu palawng nhkun ai chyahkre ni, asak gaw 22, 3 ning re ai ma kasha ni, gumgai ni mung kara gaw tsit tsit rai galaw na e, kata palawng mung nhkun ya man, lut sha chyi sha, dai kaw na sanghpaw du wa le jaw mayu taw reng nga ai dai, hkinggau kaw na e kawng tsa na yu, kai yu dat ai shaloi dai, sara kaba Ola Hansen hte mama mu ai, mama gaw mau hkra nga ai, ya dai gaw hpung hkawn ai ni rai, hpa kadai ni rai ma ai, hpa gaw masha i, dusat i, woi i, dai hku rai ni mu na re i. Kagat wa na, kanu a chyu hpe wa, hka chyu, ngut jang hka kabai shakap da e, dai na kagat hkawm ma, dai ni hku, dai hku nan ngu ai da, dai mau ai da. Dai hku rai na san ai nhtoi gaw, dai sanghpaw pawt ai wa gaw English la wa re da. Ndai ni gaw America sasana ni re. Dai majaw tsun ai da. Nanhte sasana sa na Kachin ngu ai ndai re e nga shaloi, mama Hansen dai gaw htan mat ai nga e. Chyoi tsun ai n rai law, dai kaja wa htan ai re e, sasawk ai e, kaja wa htan ai re, kajawng mat ai re e, ndai ram zai ai ni kaw sa na mu, hka yu, rai timung, gara hku myit hpe shayaw la, tsawra myit hpe bai bang la na, dai kaw sa. Loi gaw loi na ai hkang myit hpe gara hku sa lam tsun ngut sai. Anhte loi yan ne, bai na shanhte a myit ni mung de, Karai a shangun ai bungli re ai hku, dai hku Madu Yesu mung shi tsun ai, shi a myit ra ai hku n rai, Karai a myit ra. Dai majaw anhte mung Madu Yesu Hkristu a kasi hpe ndai re, dai re majaw, anhte a maga hku nna, Yesu gaw, ngai nanhte hpe kaja wa teng teng, Karai Kasang gaw tinang a, Kasha gaw tinang a myit hte hpa mung n galaw lu ai, Kawa galaw ai lam mu mu hpe sha hkan galaw lu ai, tsawra myit hpe madung da nna jai lang ai lam hpe mu lu ai hku re. Gai, nambat lahkawng ngu na hta e, mat mat ai ni hpe hkan tam nna hkye la na matu re, yubak lu ai ni hpe, ndai gaw mani mung tsun sai, dai shaning nnan hkalum ai mungga kaw mung lawm sai. Luka daw kaba 19 daw kaji 10, dai gaw mat mat ai ni hpe hkan tam na matu du sa ai lam, Chyum laika kaw madat malen re. Masha Kasha gaw mat mat ai ni hpe hkan tam nna hkye hkrang la na du sa ai rai nga ai, ngu nna Zake hpe tsun wu ai. Mat mat ai ngu gaw, dinghta ga ntsa na si mat ai hpe tsun ai n re sha, dinghta ga ntsa asak rawt hkrung nga ai. Ya hte ga hpaw kaw tsun sai e, tinang nga ang ai shara kaw n nga ai, ndai hkrung nga ai sha rai tim, Satan a kasha tai na shara mat ai, ngai grai mu ai e, ndai zawn re ai, nkau mi gaw kaja mat ai, makam hpe hka zawn kanawn ai, tsawra ai, anhte kashu kasha ni e n-gun jaw mayu ai, hkam naw kaja, atsam marai naw nga ai shaloi, anhte gaw mai kaja hpe galaw na, ndai hpe grai sharawng awng ra ai hku re, tinang gara madang re ai. Sara kaba Bum Se anhte hpe Chyum laika sharin ai wa tsun ai. Ka, shi anhte hpe Chyum laika sharin ai shi set set sai. E, ma ni e, ga, mi set n set ra shaloi Chyum laika hkru hkra hti la ga law, nga. Mi set set ai kaw na gaw, n mu mat sai, ga, grai hti mayu nga ting. Dai majaw, mi naw kaja shaloi, kaga laika hti ai nang hti la zawn, Chyum laika hpe hkru hkra hti la ga. Chye na n chye na, nang wa lahkawng rai u, hti dik dik di u na. Dai shaloi nang chye na re. Ya, anhte gaw Chyum laika ngu hpe grai hkrit ai lai, re ai. Chyum laika gaw manu mana shim lam jaw ai re ai nga. Gara gaw shim lam jaw shi, dinghku langai mi gaw hpa baw byin ai. Tsa ya madu wa nang, madu jan hpe anai chye, tsa manu hkrai hpyi, gara shangu kata kaw tsap da ting lu tam la la re ai nga, gara gaw, gara gaw n lu ai. Jahtu mi gara kaw n koi da shu, Chyum laika kata kaw n tsaw bang nga ai. Dai na tawn da, kadai n sa hkra le di Chyum laika kaw n tsaw. Dai shim lam jaw lu ngu ai. Dai re, Chyum laika hpe anhte le, ya ngai KBC kaw nga le, Chyum laika du nga jang, Samari ni manu mana, manu manu mana, manu, kalawng ta na taw, mang sui, kade daram hti kun gaw n chye le, dai gaw, anhte mari ni a gan ta hte sai. Nkau mi gaw, hti ai mung nga na re, rai timung, hkau hpe tsun yu ai ta? Anhte ni naw asak hkrung hkrak rai nga ai, n-gun wa ja aten hta, tinang gara kaw rai ra ai hpe hkrak shading sharai la nna chye nga ai, grai hkrak ai. Ya tsun ai hpa, myi naw kaja aten hta, sara kaba, Bum Se tsun ai ga re i, myi set garai n set ra aten, ma ni e Chyum laika law law hti la ga, yaw chyum chyawng wat du shaloi, dai majaw anhte ni hti dik dik, hti dik dik n chye na, rai nna yu ai wa e hti la yang, dai rai nga, tinang nan hti la. Dai hte maren da, wa ni garai n hka yang, grai naw hkrak ai aten hta mahkawn shara, Karai Kasang hpe n-gun mi alu shakawn mu nga i, dai gaw Chyum a anhte gaw shakawn sai hku rai nga, 30, 31 asak 2 ning aten, shakawn sai kau ai rai nga, mahkawn hkawn ai gaw, n-gup she je na ram ram e, mahkawn ai wa sai. Dai hku tsun yang gaw, myit hta bai pyaw ai. Ya gaw myit dai rai nga, mahkawn chye mahkawn na rai yang mung, n kam mahkawn ramma ni, buga hpung kaw shang lawm na matu, hpung up ni ningbaw, n-gup she je hkra hkra tsun, kaga kaw yang gaw ahkying bai mahkawn, nawku hpung kaw yang gaw bai n kam mahkawn. Tsun mayu gaw, Karai Kasang e nang hpe jaw ai atsam naw re ai, dai hpe jaw ai shara kaw jai lang na, ndai grai ahkyak ai hku re. Dai majaw, tinang hpe naw Karai Kasang atsam jaw ai shaloi, hkrak sha shakawn ga, hkrak sha hpaja ga, ndai gaw anhte shara jaw kaw, jaw jaw kaw nga ai lam re. Shading sharai la lam mung, anhte hkrak galaw la chye ra. Ya, ngai gaw grai re, shi aten hte aten re naw, ya ngai mung grai chye myit wa sa, ndai asak kaba wa makam yaw, ya anhte gaw tan tsi hte mung ai, hkaw kaw lama ni kanan jaw nga ai shaloi e, anhte dinggren na la hpa, gale hte gale re gaw, tinang na gale, du wa chyalu re, htaw de, moi anhte kaji hpe tama wa yang ma, moi ndai, la la ta ta e, dai sa tan tsi ai, sap ya tawng mi sha re yang mung tan tsi, jahpawt kaw nna, moi anhte gaw lata dingla ngu wa nga ai, pyaw wa rai nga ai, hpa rai n chye, guitar ngu hpe mung n chye tsun, hpalan-hte ngu hpe mung, plastic ngu hpe mung n chye tsun e, tan tsi tik tik tai. Hpa baw lu ai ta wa ngai? Hpalan-hte lu ai ngu mayu rai nga, nanawng pe, hpa baw pe gora ga aw bai dan ai. Myit nu na, oh, veranda ga nga. Hpalan-hte hte veranda pyi n chye. kasha gaw tingse dum ai rai nga ai. Gihta toi sa mari nga i, dai gihta chyu sa mari nga yang, mihta toi yu ai ga, gihta hte mihta pyi n chye ginhka. Machyu tsun ai n rai gaw, kumshu hkai ai ten re gaw, plastic ngu ai hpun ra ai i, madu mu marang kata kaw re ai, plastic hte biscuit ngu ai n chye, shawa hpyen la di sa. Yami e, biscuit hti wa i e nga e, nga plastic hti wa i e ngu ra rai nga e. Kaning hku re ai ni re ai tsun mi u gaw, shi aten hte aten, dai zawn e ni tan tsi ai hpa, dai ni anhte mung, asak gaw laning hte laning, ya laning na asak hta, dai ning laning mi chyat sai. Dai rai nga, ngai hpe dan sai dai i, kadai wa gade ning nga ai. Dai majaw anhte naw nga ai shaloi, tinang nan jaw jaw re ai kaw nga la chye ra, ndai grai ahkyak. Ya nkau wa dai gaw tsun ting, myit ai law, grai myit ai anhte moi na, dai sa hpung ga gaw, kut hkai gaw, sharin hpawng galaw rai nga gaw, dai mung ji dwi dabya je tsun dan ai rai. Kasa ni na report na ra, sara langai wa sa tsun ai. Kai na a hpung ga na, hpung masha ni a report tsun yu, rawt tsap. Nye a hpung ga hpung na hpung masha ni gaw, ubit uzui na tu mat sai ngu na wa. Ubit uzui ngu ni gaw, ya anhte ma ni gaw n chye sai. Anhte bum myi hkan e ma mi mi wa ten, uhpung ting ting hti mai ra. Lahpaw gade gap ting, hpa shi manaw, dai gaw sha tik tik, sha tik tik, tinang ra ai hku sha, nga tik tik le, ubit uzui na du mat ai ngu gaw, myit ai sagu hpung sha hpe tsun ai. Hpa tsun ting hpyi ahpyi, hpa tsun ting hpyi ahpyi, tinang ra ai hku sha nga mat ai, ngu nga i. Ya dai gaw, shara mat nga ai hpung masha ni rai nga ai. Dai majaw, kalang kalang ngai gaw myit pru ai, kai, anhte, ya chyum ai gaw n rai sai law, anhte hpung masha ni myi hpaw na na, kai, ya gaw shara ni, hpa gaw chyum laika hti sa na nga jang, chye sai gaw, ndai sara wa dai ni hpa gaw hkaw mi ai, kalang ta. Buga langai mi kaw nga yang nga, sara wa gaw bat 9, dai sha gaw bat 3 na matut wa sa mai gaw, dai rai, hpung masha ngai gaw tsap na, dai kaw na nan, sara nang ndai hpe masum lang htawn na hkyen nga ai. Dai gaw, ya, chye chyang ai law wa ai zawn, e anhte, ya ngai hkau hpe tsun lu ga, tinang ya ngai gara madang re ngu gaw, nang sha chye dik re ai. Dai majaw anhte ning rai sasana galaw na mahten gaw, Madu Yesu Hkristu a kasi gaw, mat mat ai ni hpe hkan tam ai, ngai hpe n-gun jaw shading sharai la, Zake a lam anhte wa chye yawng chye sai, ya hte mung tsun ngut sai i, shi gaw Yesu hte hkrum ai hpang, shi a mabyin mahkra kaw na galai shai nna, kaja ai kaw bai asak hkrung ai re.